Saib na, peb mus saib Ntxoov Tuam Vaj tus nyuj yuav tshiab los, nyuam qhuav yuav los tau ob hnub no xwb, cab tuaj pem tshav. Yog tus nyuj kub zoo kawg li thiab na. Nyuj ces kub ces tsuas hom no xwb, tus nyuj no nyuj phaj loj na, tus nyuj no. Yog pub kuv los ces loj heev na. Zoo nraug tas zog li na. Nyuj ces zoo nraug xab no xwb na. Cab tawm nram hav ho yog. Pob tw los yeej zoo na tus nyuj no. Qhov heev tas zog tus nyuj no, qhov tau kawg. Tus nyuj zoo nraug lawm ces tus tswv los yeej zoo nraug xum tus nyuj tas li thiab na. Niaj hnub es zaub rau no cab tuaj tsis nrau kiag ces. Tus nyuj no pob tw los yeej zoo tag, taub hau los yeej zoo tag na. Zoo nraug tas zog li na. Nyuj xim plaub no thiaj nyuj xim plaub nrau na. Cov nyuj dawb nrau no muaj tsawg tsawg tus xwb. Cov no ces txog kawg yuav laib ua kaum phav dawb tiag tiag cov no. Nyuj mas yuav cov kaum kub zoo li no thiab na, thiaj li yuav tau ua kaum phav. Yuav qhov twg los yog? Moos Nuaib os. Yuav deb tas zog li thiab. Cab nyuj los sab sab ntshe nyuj qaug tsheb tas li thiab. Zoo nraug tas zog tus nyuj no. Tus tswv yog tus no ntag, tus tuav tus nyuj no kiag ntag na. Ntxoov Tuam Vaj na. Leej twg los no pab caum na. Caum kuv thiaj pom nyuj na, cov nyuj zoo nraug, nyuj txawj kub los nyob tau hauv no na, nyob rau peb sab Kuj Kib Npos no na. Cab nyuj mus khi mus ua kam, phoo Nyab Laj tuaj thauj soj ces yog nej leej twg tus twg tus twg muag na. Nom Vaj Thoj tus no, cab mus tsev xwb tsis nrau kiag. Yog tus nyuj no tej zaum nyuj txawj na tus no. Tus no Tswv Vaj Vaj tus na, tus tod yog Tsheej Vaj.